Dan bukan cuma saya, dua teman saya juga sama. Kita berangkat mengalami ini, Pak. Pulang lagi. Apa sih yang membuat koper kita harus dibongkar? Saya nggak suka kejadian ini. Siapa yang harus tanggung jawab? Saya akan viralin, rekam aja kan video ini. Gembok saya juga ditandain nih. Seperti ini saya naik ke tempat lain, saya ke salon apapun, saya naik klien juga sering. Ya, pertama nih Pak, gemboknya. Bapak perhatiin. Ya, kuncinya. Ci, Semua kunci saya ada hijaunya. Ini kenapa jadi begini? Saya pergi ke Eropa, kemanapun, ke luar negeri lebih lama, saya nggak pernah nih kayak gini, ya. Memang, karena ini kunci saya. Kedua, saya punya lock ini. Selama saya berangkat nggak pernah keluar dari ininya. Tapi dalam penerbangan JT ini, tuh seperti itu, JT 725 ya. Saya pulang pergi loh Pak. Perginya juga mengalami ini. Oke? Begitu saya buka, Bapak tahu kondisinya kayak gini. Semua setting, barang saya di dalam, acak-acakan. Saya nggak beresin kayak gini loh Pak. Masih lihat itu sletingnya kotoran. Sleting saya dirusak. Bapak lihat. Ya. korbannya bukan satu loh, tiga loh. Bukan satu, bukan saya. Bapak lihat tuh, koper teman saya. Saya Pak. bertiga loh. Kita bertiga nah. Tuh. Masalahnya barang kita nggak hilang pun koper. Ya rusak. Siapa mau ganti? Gini Bu, mohon maaf sebelumnya Bu ya. Kalau dari pihak kita, dari Lion Air, kita bertanggung jawab. Ya. Mungkin itu ada kerusakan, tapi untuk isi bagasi kita tidak ada pertanggung jawaban karena sebelum check-in pasti sebelumnya ditanyakan barang berharga atau ada barang Iya. lain. Kan kita Betul. tidak Betul. memasukkan barang Betul. bagasi gitu. Saya tidak memasukkan barang berharga Iya, di situ. betul. Untungnya itu Pak. Ke acara-acara seperti ini makanya kita paling kita lapor buat pihak security juga buat investigasi ke pihak lapangannya. Iya. Makanya ada beberapa- Pertama ini tidak menyenangkan ya Pak. Iya. Bapak mau barang Bapak diacak-acak? Tentunya tidak Bu. Iya. Kedua, ya, kalaupun ini tidak ada yang hilang, koper saya rusak. Bapak tahu harga koper kan? Coba cek. Saya cek ya. Iya, Pak. Sebelum Ya Pak, ini nggak ada barang berharga semua. Memang saya tahu, saya nggak pernah taruh barang berharga di sini. Ya, ini udah keluar dari tempatnya. Ini nggak begini. Nih, ratingnya Bapak lihat. Ini keluar dari tempatnya. Oke. Ini juga saya nggak menutup begini loh Pak. Nah, bisa ada di dalam selongsongannya. Selongsongannya bisa ada di dalam. Berarti ada yang buka ya Pak koper saya? kalau untuk buka sama enggaknya sih saya juga kurang tahu ya kondisi di lapangan sama di daerah origin yang di Iya. Tianoknya gitu kan. Iya. Makanya kita perlu dilakukan investigasi. Investigasi lagi Bu. Betul. Silakan Pak. Saya nyeselnya satu aja. Saya nggak foto, terus saya beresin rapinya kayak apa. Iya, Kak. Tuh ya, Bapak lihat ya. Ini benar-benar deh Pak. Tuh, Bapak lihat. Ini semua diacak. Dan saya bilang tadi, untungnya nggak ada barang berharga di sini. Iya. Nih, lihat ratingnya. Ini juga baru saya buka. Ya, belum saya apa-apain. Ya, kondisinya sudah keluar-keluar padahal saya ikat. Baru campur ya, Ros? Berapa?
lihat dalamnya aja. Coba dibuka sama. Ini. Apa sih Pak yang dicari Pak? Ini juga sama. Tas saya kondisinya ini di resleting, tapi ini kondisinya dibuka. Saya nggak tahu dia cari dokumen apa di dalam koper saya ini. Oh, Ya. itu, Terus yang itu perhiasan juga berantakan. Ini kondisinya terbuka segini. Tadi saya cek perhiasannya terbuka semua berantakan. Memang barangnya nggak ada yang hilang, tapi semua posisinya udah berantakan. Ini pulang dan pergi loh Pak. Ini kejadiannya pulang dan pergi. Saya kecewa, benar-benar kecewa sekali. Dari sini ke Pontianak Sama. Sama kejadiannya persis. Kita mengalami hal yang sama. Dan saya bilang ke teman saya, ini koper udah tantainya bolong. Saya bilang, kita coba lihat pulangnya. Karena tadi kita buru-buru, kita nggak sempat wrapping dengan bag wrapping di bandara ya Pak. Ternyata kejadian lagi. Saya benar-benar nggak habis pikir. Saya nggak ngerti. Paling nggak saya nggak mau. Oke, sekarang apa namanya?